Koṃṃool kōrā in rūkaki. Kiosk, which kiosk? Okay. Iuṃwin kein aerro naan ej ba happy 7th birthday, Leah Julia Kiosk. Happy 6th anniversary, Mr. and Mrs. Kiosk! Kabbokbok! Āinwōt bar eṃṃan in. Okay, ij kile erro rej jouj im jutak. Ṃokta ikōṇaan bar kaṃṃoolol rūkaki rein jined im jemād. Board in, committee rein. Aolep kōrā deacon rein ṃōtta, vice in. Eñin ej jet rainin aerro. Im ḷap rein jined barāinwōt sister rein ad. Im kanooj in eṃṃool. Okay, ilo Anij jino e. Aolep Sunday school. Aolep Sunday school, come here. Sunday school, come here. Aolep Sunday school. Nōbar baba eṃṃan in. Bōtab ro jibboñ jeṇe, kōrā deacon, eṃṃan jeṇe. Bōtab ro jibboñ, kōrā deacon. Jemaroñ ke jutak im kautiej Irooj eo eñin eṃṃan. Aolep Sunday school, wōnṃaantak. Okay, jej itok ñan cake in. Happy birthday. Koṃro ej page doon. Page doon. Is it a girl or boy? Virginia, Elida. Ñan ij bar ba ñan jilu, koṃro ej page doon. One, two, three. Wow. Ioon ke iọkwe in aerro ej ñan indeeo im indeeo. Okay. Jej bar Juon, ruo, jilu. Happy 7th birthday, dear Julia Kios. Happy 6th anniversary, Mr. and Mrs. Kios. Kaṃṃoolol Anij kōn jiljino iiō in anniversary in aerro. Kaṃṃoolol Jisōs. One, two. One, two, three. Meañ. Meañ. One, two, three. Pād in aerro, kake wōt koṃro. Tok pād ilo jerbal in an Anij. Ilo etan rūkaki rein, kōrā ro jined, im opiij in an kōrā rein, privilege ko jined, ko jined. Kōm kōṇaan in happy anniversary. God bless koṃro. Jemaroñ ke kabbokbok ñan Jisōs. One, two. Eṃṃan wōt. Eṃṃan. Ej, leḷọk bwijin kabbokbok.